Clwb 7. Nawr, ni wedi bod yn sôn am bywyd cynnar Iesu. Ydych chi'n cofio? Ni'n sôn am y 2 stori yn y Beibl sydd yn sôn am Iesu pan oedd e'n plentyn. Oedd Iesu, oedd un stori yn sôn am pan oedd e'n babi, oedd e'n 8 diwrnod oed, ac oedd yr un arall yn sôn am pan oedd e'n 12 flwydd oed. Chi'n cofio, oedd Mair a Joseph wedi meddwl bod Iesu wedi mynd ar goll, ac oedd nhw wedi mynd i edrych amdano fe, a lle roedd e? Oedd e'n y teml yn dysgu am Duw. Ond wedyn, oedd Iesu jyst wedi tyfu lan fel bachgen normal, a ni ddim rili'n gwybod beth oedd e'n neud. Achos yr holl straeon yn y Beibl pan oedd e'n sôn am y pethau oedd Iesu'n neud a pethau oedd Iesu yn dweud, oedd yr holl peth wedi digwydd pan oedd Iesu yn 30 mlwydd oed. Felly oedd e'n eitha hen wedyn, 30 mlwydd oed, oedd e'n wedi dechrau wneud yr holl waith. Just ffantastig oedd e wedi wneud. Ond oedd rhywbeth special wedi digwydd cyn iddo fe dechrau ei waith. Oedd Iesu wedi cael ei bedyddio. Beth ydy'r gair yna meddwl? Bedyddio, beth ydy'n meddwl? A dwi'n mynd i sbonio beth mae'r gair yn meddwl a pam oedd Iesu wedi cael ei bedyddio. A bod pobl fel fi a'r Cristnogion i gyd yn cael ei bedyddio hefyd. Cyn i fi esbonio beth yw e, ydych chi'n gwybod bod mae rhai capeli yn fel pwllnofio yn y capel. Mae'n swnio'n od, ydy e? A mae'r capel yma, lle ni'n ffilmio heddi, mae'n y pwll yn y capel yma. Chi eisiau gweld? Dyma ni. Waw! Dyma ni yn y pwll bedyddio. Ond pam os pwll bedyddio mewn rhai capeli? Wel, mae'n y Cristnogion yn cael ei bedyddio hefyd. Ni'n mynd i dangos clip mewn eiliad o Iesu yn cael ei bedyddio flynyddoedd yn ôl. Ond mae Cristnogion hefyd dal yn cael ei bedyddio. Ond pam ydyn nhw'n cael ei bedyddio? Wel, mae'r pwll yn cael ei llenwi gyda dŵr. A wedyn beth sy'n digwydd, mae 'na 2 person yn sefyll gyda chi. Ac wrth chi mynd lawr i mewn i'r dŵr, mae'n symbol o eich bywyd, eich hen bywyd yn diflannu, yn mynd i ffwrdd. Ac wrth chi dod nôl lan allan o'r ddŵr, mae'n symbol o bywyd newydd mewn Iesu. Nawr mae'r clip dyn ni nawr o Iesu yn cael ei bedyddio, achos mae Iesu wedi wneud hyn yn barod, a dyna pam mae Cristnogion yn cael ei bedyddio, i wneud yr un peth fel bod Iesu yn wneud. Felly, dyma'r clip. Galwodd Ioan ar yr holl bobl. Paratowch! Paratowch! Mae rhywun arbennig yn dod. Pwy sy'n dod? Holodd y bobl. Mae rhywun arbennig yn dod oddi wrth ddiw, atebodd Ioan. Sydd ddyler i baratoi? Holodd y bobl. Dwedwch sori am y bethau drwg a wnaethoch, dwedodd Ioan wrthyn nhw. A dewch at yr afon mwyn cael eich bedyddio. Un diwrnod, gwelodd Ioan bod Iesu'n dod tuag ato. Roedd yn gwybod ar unwaith o Duw wedi anfon y person arbennig hwn roedd wedi addo. Ac Iesu oedd hwnnw. Bedyddia fi, bydde Iesu wrth Ioan. Ond yn arbennig Duw i ti, yna Ioan, bedra i mod o bedyddio di. Dyna mae Duw di eisiau, dwedodd Iesu wrtho. Felly aeth Ioan ati bedyddio Iesu. Yna, digwyddodd 2 beth pwysig. Ymddangosodd aderyn gwyn hardd ac aeth i orffwys ar Iesu i ddangos fod yr ysbryd glân yno i helpu Iesu. Yna, clywodd llais tyner Duw yn dweud, Iesu yw y mab ac rwy'n falch iawn ohono. Wel, am stori am Iesu yn cael ei bedyddio. Ac os chi'n gweld, wrth i Iesu dod allan o'r
dŵr oedd Clwb di dod lawr o'r nefoedd fel symbol o Duw yn dweud bod e'n bles iawn gyda'r Iesu a bod e'n mor hapus yn ei fab ac bod Iesu nawr yn barod i mynd i wneud a dechrau ei waith. Ac mae Cristnogion dal yn dilyn enghraifft Iesu heddi. Mae pobl dal yn cael ei bedyddio mewn pwll fel hyn. Ac i dweud y gwir, ces I fy bedyddio yn y pwll yma. Yn y pwll yma. Tua 3 neu 4 flwyddyn yn ôl. O'n i'n eitha hen yn cael fy bedyddio. Ond oedd e jyst yn ffantastig. Oedd fy holl teulu wedi dod, oedd ffrindiau wedi dod, I gyd yn y capel, I gweld fi yn wneud y symbol yma o dechrau bywyd newydd yn Iesu. Ac oedd e'n teimlad mor wych. Nes I ddim gweld Clwb, ond o'n i'n gallu teimlo'r ysbryd glân yn dod I byw ynddo I bod Iesu gyda fi pob dydd, a dwi'n gwybod nawr bod Iesu gyda fi trwy'r amser. Ond y problem sydd 'da fi nawr, mae rhaid fi roi'r pwll nôl a rhoi popeth nôl felly bod nhw'n gallu defnyddio'r adeilad yma fel capel. Ond mae'n lot o waith. Dwi'n meddwl bod angen ffrindiau 'da fi. Ffrindiau, dewch I helpu. Welwn ni chi wythnos nesaf. Hwyl! Mae Iesu'n dweud ti dilyn fi ac yn diried a gwely di mae trwy fy nerth y byddin rhyd ti dilyn fi. Dilyn fi mae Iesu'n dweud a cael o'n meddwl am hofner mi bydda gyda fi bob dydd ti dilyn fi. Mae Iesu eisiau bod yn achubwr I ni. Mae Iesu eisiau bod yn iachawr I ni. Mae Iesu eisiau bod yn ffrind byth byddoedd ein brenin ni a bydd. Mae Iesu'n dweud ti dilyn fi ac yn diried a gwely di mae trwy fy nerth y byddin fi ti dilyn fi. Dilyn fi mae Iesu'n dweud a cael o'n meddwl a hofner mi bydda gyda fi bob dydd ti dilyn fi. Mae eisiau ni oll ei nabod. Mae eisiau ni oll ei garu. Mi farw am ei bod yn werthfawr iddo. Mae'n ein caru ni. Mae Iesu'n dweud ti dilyn fi ac yn diried a gwely di mae trwy fy nerth y byddin fi ti dilyn fi. Dilyn fi mae Iesu'n dweud a cael o'n meddwl a hofner mi bydda gyda fi bob dydd ti dilyn fi. Mae Iesu'n dweud ti dilyn fi ac yn diried a gwely di mae trwy fy nerth y byddin fi ti dilyn fi. Dilyn fi mae Iesu'n dweud a cael o'n meddwl a hofner mi bydda gyda fi bob dydd ti dilyn fi.